Joon veinima, kuid mitte uimaks, nagu sulle näis. Ka siial muu kui veini peekri järel soova mul käis. Sa tead, mis mõttega ma ikka täis joon ennast, et sinuna poleks ülbe ega ennast täis. See olemise meri võrsus saaduse eost, ta põhjal pärlid pudenend on igaühe peost. Siin kõik on kõnelenud kujutluste sunnil vaid ja ükski pole lahti sõlminud tõelisuse seost. Nii mitmes põlemas on nähtud kõrkus tuld, vaid mina, ning neid, kel uhkuseks on varandus ja kuld, vaid mina. Kui rõõmses laavumuses unub muu, siis ühel päeval, nii äkki ütleb sõna sekka haua muld, vaid mina. Üks rahvapõlv on hauas põrmu vaiva alla mattund, nad kübemeteks pudenend ja mullaga on kattund, mis kange vein on olnud see, et viimse päevani nad unustanud kõik ja raske unehõlma sattund. Nüüd, kui sinu roos on rõõmsa õitekoorma all, miks su peeker seisab jõude kongi põranda all? Joosest kurjus mõlgub meeles ajal kavalal, teist nii kaunist päeva pole enam anda tal.